Irul. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Dur, dur. Bet, sapa, Bet? Pabhâreng, pabhâreng. Bânnè, bânnè nèka. Mama Kiki. Irul. Mana? Ada rumah ya? Ada. Ada rumah. Iya. Lampu, Pet. Kamma dinna' anu, Pak? Matè yocol, Pak. Bapaknya. Abang. Dur, dur. Ancaman.